Yay! Nag-slide ka na sa 9. Ulit. 1 to 10. More. Huwag ka dyan umakyat. Ay, naku talaga itong bata na to. One more. Count 1 to 10. Isa lang. Ulit. 1 to 10. Ulit. Shortcut ka, ha? Sa 10 ka mag-i-slide. Sa 10. Ulit. O, game. Count. 1 to 10. Lo. Game na. O, you count. 1. Wala, natulala na siya. Kaya mo na? Tired ka na? Okay. Mamaya na lang. 1, 2, 3, 4. Yay! Shortcut na kanina. 1 to 10 eh.